Дойдуга култуура сыла түмүктэнэн эрэр. Бу кэм устата култуура салаатын сайыннарыыга былааннаах үлэ барда. Ону тэҥэ, быһаарылла илик өрүт эмиэ аҕыйаҕа суох. Туһааннаах сыл кэккэ ситиһиитэ уонна сытыы кыһалҕата Екатерина Аммосова матырыйаалыгар. Дьоҕус хоско киэһэ хойукка диэри ырыа дьиэрэйэр. Добун музыкальнай студияны түөрт саастаах кырачаантан саҕалаан, аҕа уһуонугар үктэммит ытык кырдьаҕаска тиийэ быһа ааспаттар. Ивушка родная, сердце успокой. Быйылгы культура сылыгар музыкальнай студияҕа ырыа куттаах 200 киһи сылдьан вокал искусствотын алын үөрүйэҕин баһылаата. Айар эйгэ сирдьиттэрэ өссө ыраах хоту улуустарга ыалдьыттаан кэрэни кэккэлэттилэр. Особенно Өймөкөөҥҥө наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Онно бараммыт нэдиэлэ хонуга сытан эрэ улуус баҕалаах ыччаттарын мунньан бараммыт ырыаҕа дьарыктаан бараммыт күрэх оҥорбуппут. Онон ааһан эрэр сыл культура салаатын үлэһиттэригэр ситиһии да үктэлэннэ, саҥа суолу-ииһи да түстээтэ. Итинтэн биир суолталаахтара уһун сылларга туруорсуллубут хамнас боппуруоһа оннуттан сыҕарыйан сыыйа-баайа эбиллэр. Дорожная карта диэн быһыытынан улаата турар. Ол чэрчитинэн билигин 31 тыһыынча таҕыста холобур культура үлэһитин орто хамнаһа. Өссө биир хайысха материальнай базаны тупсарыы. Быйыл 15 мөлүйүөннээх федеральнай субсидиянан тыа кулууптарыгар музыкальнай аппаратураны, техниканы ыллылар. Онтон саҥа дьиэни-уоту тутуу дьэ кыайтарбат кыһалҕа. Маһынан оттунабыт диэххэ. А так центральнай котельный тутуллуохтаах. Утепляйды хатыыбыт кулууппутун, ремоннуубут. Эргэ дьиэни-уоту таһынан, идэтийбит үлэһит түптээн тохтообото эмиэ туһааннаах үлэһиттэри хайдах долгуппат буолуой? Сыллата сүүһүнэн ыччат культура идэтин баһылыыр эрээри, боппуруос аһаҕас. Онон культура эдэр үлэһиттэрин өйүүр программаны оҥоруохха диэн этии оруннаах. Бу биһиэхэ холобура Өлөөн оройуонугар учуутал тиийдэҕинэ 5 сыл үлэлээн баран Дьокуускай куоракка благоустроенный дьиэни ылар холобура. Онтон быраас тиийдэҕинэ биир мөлүйүөнү ылар. Тоҕо биһиэхэ сатамматый бу эмиэ культура үлэтэ диэн сүрдээх наадалаах. Биллэн туран ити этиллибит кыһалҕа ыл да туоратылла охсубат. Саамай сүрүнэ быйылгы сылга ону быһаарыыга хамсааһын таҕыста. Бүгүн культура сылын түмүктүүр тэрээһин Саха театрыгар буолан, бу сыллаах үлэни киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Ааспыт сыл түмүгүнэн Российскай Федерацияҕа бастыҥ культура киининэн аатыныллыбыт уонна Россияҕа бастыҥ культура үлэһитэ аатыллым. Бу медальбин кэтэн турабын. Вот онон вручениетын боруобуна открытиеҕа туттарбыттара. Үөрүүлээх киэһэҕэ бастыҥ үлэһиттэргэ наҕараада туттарылынна. Чаҕылхай үҥкүүһүт Афанасий Соловьев Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Татьяна Степанова Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ ааты ылар чиэстэннилэр. Онтон бриллиантовай циркэ дириэктэрэ Сергей Расторгуев доҕордоһуу орденын ылла. Норуоттар ыккардыларынааҕы фестивальбытын ыыттыбыт, Мамонтеногы форум ыыттыбыт, үрдээх ситиһиилээхтик барда дьаһанныбыт. Уонна инникибитигэр эмиэ улахан хардыы буолла. Элбэх дойдулар кэлэн кытыннылар. Культураҕа анаммыт сыл түмүктэннэ. Ол эрэн үлэ манан тохтообокко, салгыы өссө кэҥиэҕэ диэн бу эйгэҕэ үлэлиир аҕыс тыһыынчаттан тахса киһи бүк эрэннэр. Тоҕо диэтэр сотору литератураны өрө көтөҕөр эмиэ биир саҥа сыл салаллыа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.